Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 8 mac, 2020. Añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modé Thailandot korib 25 lak manúic asé. Mogor, Borma ókkol, Mog ókkol, Bormar eriya. Bekkúnore bút dibolla buliyóre sistem banar. Malaysia 5 lak manúic asé, bút dibolla sistem banar. Koriyat asé, Singapurot asé. Rohingya kuzili kiccúre kensel goijjé. Ezzone ne naki duizone faiyé enkor. Boro mosibot. Faida óibo de híyanor belai. Faida yó óibo, nuksan óibo. Ke hoóde ekkán faida saile 11wán nuksan óibo. Baki raká ziyán óibar asé, híyan Allar torfóttu óibo de, híyanor uore acá gorón. Nizor mehénnot no ódde óile Allaye yó no dibo en hoddúa. Ze koume nizore nize no bodole, hítare Allaye bodole no dibo. Nizore nizottú age bodola foribo. Te en hoile añára nizeo kucíc gorídde ere, zura doinna ezzon óile uribo uiya tinzon. Tóile Thailandor modé 5 lak, 25 lak korib manúic ziín asé, iínore de asé bút dibolla buliyóre ze harbargín ehón búror embasi ókkole cúru goijjé. Ze harbargín búror embasi ókkole cúru goijjé, komisonor torfóttu, híntu embasir modé zaiyóre dicá gorí hítara bút tút di faribólla keéngorí goríbo, netor uore dibo né, embasi zaiyóre dibo né, eto dóillanor torika banadde. Rohingya 10 lakor uore, ar oinno oinno decor mazé 5 lak, 7 lak, 3 lak, 4 lak, 5 lak, endilla endilla fori roiyé dé. Añárar ziín ehón long kuzuli ókkol asé, añárar long kuzuli ókkole añáralla íinolla sual goijjé né? Hoó, goijjé en hoór. Toi gorá mozin híinor honó sualor honó juab no aiyér dóile, long kuzuli ókkole ziíne sual gorér goijjé, híinor honó juab no aiyér dóile, tóile añárar goránor faida ki óil? Ar tuáñr MP tíya faida ki óil? Tuáñr MP tíya faida ki óil? Tuáñre bút hone dibo? Bút dibo, dibolla manúic hoçé? Añára na Bormar ói faijjí, na oinno ekkán decór ói faijjí. No gosé. Añára sual goríbo hone? Tarbála nai de mo, nai de ottót nai zodi zaitam boi, añára duniyar muúntu ekkán special seat faitam. Añáráre pine goijjé, nekse goijjé, añáráre de asé hasorot goijjé. Héng hoi faijjam. Ya tíyaiyé zedún kensel goijjé aró yáttu beci. Bolke ezzone ya duizone faiyé, hítara óiyo zaibogói. Mogó bút diyóre óile wai dibo ítarare. Kiyólla, duniyar pressure hom foribólla buliyóre edún wai de thúni. Zodi no ódde óile Mogó bút di wai dibo. Antasor mazé uggúa, kiyá eçe bút diyóre wai fare de hédun manúic de náiyo, toóu tíya borot dua. Allom failam, añára uggúa kuzuli bonibolla zimmadari failam, añára cóulot on goijjí, héçe añáráre de asé ezazot diyé. Lekin báfi saá foredde, hítarare bút dibo, añára nodile yó oinno koume diyóre óileyo ítarare banai dibo, moó bonode óile bola zuri óileyo thaniyóre tuliyóre yóñt aiyóre boóiya enko. Éilla ekkán mosola óibo muúntu zaiyóre. Éilla ekkán mosola muúntu zaiyóre óibo. Ziyán añárar ekkán kursir duniyar muúntu tíya tákkil, híyanot mazé añáráttu dhoóta aizaibo goi. Híin uggúa gura fuaye sinta goillé udda híyan lob faibo de. Añárar tí ekkán duniyar mazé ziyán moddima soler, moddima híyanor mazé añárallai uggúa kúñça boni zaibo goi cis híyan. Oinno koume bidecót asé dé híinettí, híine mukammol zodi Bút dibolla zudi chance fadde óile, añárattí Bangladecót asé de híinorettí óileyo bút dibolla chance faa foittó. Lekin honókkan chance híinolla hotá nuaiyér. Hoiyé en hoór hoódde yían hondila. Hoiyé ze hotá noódore yían keén. Añára húñzi tiyari gorí de, sorkaror torfottí ofarolla noó. Rohingya koum, añáráre yó foñddo, añára yó gorí, añára yó tiyai, añára yó boni, añára yó nam loi, añára yó hissar bútore góli. Lekin taráttu húñzi óre añáráre dito buli óre añára iín dile añára fariddiya. Honi sorkarottú zodi añáráre dito buli óre ofar yían, tuáñrar koum ó aiyó, tuáñra yó tío goi. En hoitó, añárar maincóre cancel ó gorí nofaitto. Ar nofaribó, notiyaito hoiyó nofaribó. Kende? Notiyaito hoiyó nofaribó. Tuáñrar koum ó tío goi. En hoi, hámaka sorkarottí óite, militarir torfottí, partir torfottí, beggúnor torfottí, añárar koumoré yó éilla ofar deya foittó. Tóile añára ekkán hítararé hoi faittám e sulat. Ki hoi faittám de? Añárar koumottí endila endila somosya ókkol asé, iín bekkún óile, iín ódde óile añára di faridde. Noóile añáráre bút hone dibo? Añára MP kengóri boniyum, MP halla boniyum? Koume bút di nofaredde óile MP halla boniyum? Tuáñra yían kanun banaiyére añáráre do, añára yó bút di faribán. Añárar manúic tiyai faribán, añára bút di faribán. Añára yá húñzi zaiyóre tiyar goi diba, dua diyé de, itar age uite tiyar, itar age uite tiyar goi, itar age ite tiyar goi. Hétolla añáráttu uán hoibolla fursa nái. Yían hoilé mottor de nela dibo bálla bazi. Honnán, guñça koumolla zudi mati uçíle mottor de añára de ehón cancel goríbo bálla. Tóile abbar ayu kengora goríbo. Tóile ei hísabor uore bodda ze goti more goti Allahu Akbar en hoiyóre niyot bandiyóre teyó boiri endilla eriya. Te étalla húñziyóre zonnán mazé ijjot kom, añára húñzi giyí de, noóile añárar itará chance ká nofailó. Baki raha yían zagó endilla. Allar ma toufik douk. Ar 2008-or kanun zibá baindé hoóra, ibá bóle habosor thal. Habosor thal ibá iye decót mazé zedún decóitta asé, itará hoódde ki añára ibá kobul gorí loiyóre baade, añára decór ain kanunoré fronson goríyum, búçor sáñte palimenot zaiyóre añára fran goríyum, ibáre éilla uggúa tará báfi táikke. Decót NLD party óite cúru gorí zedún party asé beggúne 2008-or kanun ibáre añára bodoliyum, bodoliyum de eçé mani ki palimenot uçí itará yá zikká lekíbo lekók, palimenot uçíyóre añára búçor sáñte añára bodoliyum ibáre. Hítarattú uggúa héndilla niyot accíl. Lekin 2008-or kanun íbayé honókkan cis bodolibálla buliyóre ezazot no rake. 76% laadde óile, 76% laadde óile, manúic asé de 75%. Héçe yó beruddí partir manúic beci. 75%, cótkara 75% asé de manúic, baki 25% ín militeri. Te hoilé 75% hín baade militerittú uggúa diya foribó bút. 76% óite. Tóile bodoli faredde hé tokkonor mazé. Tui hé tokkonor mazé bodoli faribó de híanoré ítara foóila no baba, añára age hókumotot zaigói, decóitta yó hoijja haçi diyóre honókkan goríbo. Ítarar héndilla hísab accíl, lekin 5 bosóror mazé tará kiccú gorí no fare de. Beci issá maincé no bút en hoódde. Kissú maincé zaga bor zaga añára bút no diyum, no dibálla buli maincóre buzáir. Ettór partiye zodi edún bút sit loiyóre zodi palimenot zai kiccú gorí no fare de óile añára no diyum ar no goríyum, bút ó diya no foribó en hoór. Añárattú endilla boddar age kúilla, kúillar age maijjar age dadar age dadi duñriyóre honó ek kaindát boiyóre, no boiyóre honó ek kaindát zaitó ar goi de. Te hétalla honókkan fronson gorí no fare de hétalla decóitta ókkole ki hoór, kissú maincé bodoli no fare de, kanun loi nain gorí no farer. Bút dite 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 palimenor mazé beruddí parti uddá diyóre bodolibálla sailé 76% hoçé bábe 5% asé de. Hétalla honó nain gorí no fare, tará kanun bodoli no fare, tará Tarare maincé no bút dibálla buliyóre, añára bút no diyum, bútot no zaiyum. Bafiri. Tóile hétolla hoódde ki, tará hoódde ibá uggúa habosor thal, ibá nuksan bade faida honó dahottí noór. Lekin kéngairi parti ola hoódde ibá de añára bicí faida dekír. Decóittalla, ar parti olalla, añáralla, militerilla, beggúnolla. Kiyóttu hóraf, kiyóttu faida, lekin tará kuzai faredde hétolla wa. Hítara yiáno accún keng nogoré honnán, 2008-or kanun ziyán asé, 2015-or mazé ziyán niki tará uggúa accún keng goijjé, híyanoré tará cúngi buli nohó. Decóitta ókkole buzí no fare de, hétolla añára bútot mazé naingói no fare de. Lekin maincé hoité saádde ki tará golot goijjé de, golote sáñza yían tará buzí no fare, sáñza yíanoré de asé, giyan no gorér. Zahér no gorér, aró decóitta ókkole buzí no fare de, hétolla añára cúngi goi de, 2015-ot en hoór. Te baki rajjonitir kéla háiyoré gorí gorí yó adot ówa foré, rajjonitir kélaré de asé, rajnitir kélaré háiyo adot ówa foré. Zaniyoré yó adot ówa foré, ín tojurubatti. Political issue zibá asé, óre kanuni issue loi zodi honó ekkán ham goríyoré zoódde éçe zodi borabor óiye ór óibo yó, yían kanune tuñí faijjó goi, politically tuñí no faiba cis yían. Étolla politics ó táka foré fóñti, kanun ó táka foré fóñti, diniyan fóñti raká foré. Politics ó raká foré, kanun ó raká foré fóñti. Lekin añárattú na politics, na kanun. Maincór gínor fóñti fóñti duñribálla añára nize kucícot así de. Maincé kanun banaibó, politics goríbou, beggín añárar uore, añára hítarar éçe gúriyum. Dailor fiyas de, telor fiyas hoódde hañsa hañsa añára gúriyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.